basi muno toikira ensemeria tokorigeria ng'aki bagokama no gokama kwabo nigo bagotumika machine ase enchera ya bene tigango omong'ina ng'aki okorokuritang'ani Nkorokwa Elizabeth Monyenye omete ninche omong'ina bwa omogaka oyo Michael Machuka efamu yaite ye koroko Kebaso farm gotokobwaterana emeremo ntobwate monene naende ntobwate moke nabo togokonyana etoke ng'atinyo omogaka nabo agokama nabo agokora emeremo yonsi etoke ng'a mogaka taiyo nabo ngokama nabo ngokora emeremo yonsi igo ng'a ase efamu yaito tokobwaterana chinchera chionsi egase enchera ya bene ase obwango taete otoire through the process yogokama ekero nabo igo ogotebi omorigeri oria ore iga ari ng'aki nabo bwente okora iga na iga gotumia emashini ase enchera ya bene aya bono gochakera ekero nachakire ense ensemo yogokama ritang'ani imwe igo ng'a twagakamire amagoko ekero twacha twamenta tokarora ng'a tiga torigie egento keratokonya gokama ase obwango naende gekama amabere amange emashini eye ikero togochaka gokama otogochaka gosibia ritang'ani eng'ombe twasibia enyeri buna oroche ngotumia na amache are morero ekero gwasibirie enyeri kwanyesibia buya kabisa ekiagera enyeri eye ngochere yatwara obochafu egera amabere ao tabase kororekana are amachafu ekero gwasibirie gwakorire na amache riberera kwareta egetambaa ekiya ekerabu kwatinyeria eng'ombe amache aria na bochafu bonde bobase gotigara oo boke igo ekero gwatinyirie eng'ombe gwakorire bono eng'ombe iga ere tayari gokamwa noe nero yasetiri minds chiaye ng'a bono na amabere ntakeire koreta bono narwa ororo nokia emashini ase estima korekana stima teiyo what is wrong kuna stima hapa igo bono yachakire emeremo totarabeka emashini ase eng'ombe egento nkeragekworoki gatia gekong'usa pressure chigotenena gatigati yagotai ng'a bono kabe tayari kobeka emashini ase ogokama buna bono ninganyete ase nini igo oroche nasetiri kere egento ekere tayari bas bono ekero nabekire igo natenena iga ekero okorigereria buna bokorora amabere nagoeta ase chipipe echini mabere agenderera gocha agosoa ase etangi eye gose ase endo eye enene no amabere akorwa aria aika twaganya chidaika chiri amabere akorwa ase eng'ombe akoera gakoera nabo okorigereria orore ase omopira oywo ng'a aerire twa disconnect emashini twareta chiombe ching'ao naende twabeka chidaika irenge emashini eye koire gokama eng'ombe emo chidaika inye mpaka isano gekera aerire okanabe okworoki ng'a amabere aerire okorora ase omopira orabire mabere taiyo basi kwamanya ng'a amabere aerire gwa disconnect naende obuya bwa emashini
mabere tengo tigari mabere ase ng'ombe tenga buna karo kwaro kama no kaboko isa chinde kwarosa watigira gati mabere ari karo watigira gati achia ale tere ng'ombe mastitis Diego kama paka yako rapi Unabona karo ko igeriga maloko ranga aerire asoko manyeranga aerire ne titi cup akandaka abutro chimawera taye bana agatonya no ko manyeranga bana mawera aeri ali arana yako no kuchiasa se pipe ume Arusiri arata yenere machine yogo kama wana gwakamire gwakorire ndoche kwa erimiri kero kende bumanyi mbore bo takiire erio komanya goparate machine machine ye go ikotwara bumanyi onye to ko botwara to komanya bono ko yetumia ekero ko yegora igo korigio mwarimu korwa se company eri kwagora okworokereria okama koro ogotebi naye kama ororanga nebwa no gwabwatire gusetora bwata kakanyora nga turabwata okoirorera okay naende gokoira gose goigato ikananga kindingire kwebire ngotigare simi yaye magega namba ye simi kwa mwakera kwa mutebi nga alise kwa ngora gatigwe nabwate tabiyanga kibona ngokora kwa nabo konyora kwa manyire egento kende tunatenga chi machine nchibwenda kolendu sana labda maintenance practices che machine nchiri cheche machine eye neta getobe kebirangara bya obyonsi ekiagero obeto okora buna korengana mashariti ayare ige gusarika buna bonete gete buna gwakora go kama kwa yesibi kwa yanekera yoma naende kero gochigo kama stiri kwa yesabusi kwa manya gochaka gukama egento kende tetagetie mbura to basiko jebeke buna machine kari ngatagetie gatonyerwe egento kende tetagetie amache ka machine kari ko gestima kakuna amache kasarikire igogo iko kore tara cleaning to saria mabere naende o make sure nga nkobere ge koligererigu baada ya mwezi moja teji kore tasara naragari ngwa sibye ng'ombe bya kinti ndo chigose ngwa kama butama yete tonarite kwa kama butachiome kero twagakamire no kabako nari twagakira maguta kusudi arabere ruoroba kwanyara kama lakini kero gukamire machine tori tindi gutumia mafuta uko sibiguo nanda mafuta ali nabwate umuchando oye ekiagera kero gukama maguta ali machani atonya sama bere limiso ria maguta alia gari gosaria mabere pone kero nakama nakora egento ngokora nokoreta eriogondire ligo ticha chimbere ali seye ebosieria egere kende kenyinyi kende ngeetororo na kikeri kwa ranko kora kamume kogete nkobeke kero na korire na disinfectant ya na beka se chimbere chiri twakora naigo yani yachi gosiba chimbere chiri nchinyora burwaire bondi mafuta nto igotumia ntu alright ono rende mwatebi gwe gose mwamanyi gwe no mwina Elizabeth nge machine no bwenete even safi kabisa asenchira ya bene ndo chenga ni gara chiko toro kinga kitogo sibye machine yake agara to kamire to akorire na ige tutokora no kwesibya erio torengana no rio bugate machine nga kibwenete ko ye maintain basi akara na kamire gwakorire riri kuna harusi etokonyeruka chimbere chia se ng'ombe
egento nkero ogokora ritang'ani ekiagera nkonyorora amabere atigarete ase chipipe echime kogenda aganto nkare maega ngoaka iga kusudi narusia amabere ayo yonsi pi are ase chipipe echi agenda ase container nyene ekero nakorire nareta amache amakendu mache aya amakendu natobeka chitube echi chigokama chionsi imeiga chionsi inye buna chimbere chire inye ekero natabekire iga na still nakora iga yang'usa amache kero yang'usire amache aya makendu gagosibi chitube echi ekero nakorire iga namanya koreta amache amorero bono riberera tari amorero are guomu ari amache ayingi kiagera nakorera iga aringa amakendu arusia amabere onsipi bono manya koreta amache are guomu insiberi still nari nabo ngotabake kera are guomu ng'ake iga amache agosoera abu agoeta iga kogenda container ngokora pi manya ko disconnect ekero nakorire igo pi kero bono nasabusiri korwa oko nogosabusi tari ogosabusi nakorire nasokiri chiombe korwa ngochaka ko disconnect ebinto ebi bionsi pi ngosamoka kere nabo ekemo eri nekero nabekire amache rika abwatire ngochi konyesibi bono yonsi pi kero naretire amache aywo na disconnect ebinto ebi bionsi pi nabeka amache arime narete chibrush nyene nchiro chigosibia nachaka gosibia egento ekema no gekobwata arabere no gekogachora obochafu bwonsi pi no okonyora borema nasoyia brush eri ne sabuni ya amache eye gosibi nasibi nakora nasabusi nanikera risiko ase omogaso ore nkobisunga iga biarigererinse kero nabisungire iga biarigererinse bioma biakamoka pi bioma pi mpaka naende biaganya ogokama konde igo yani kero nakorire neke namanya gocha ase chindo echi chindo nyene echi narusani nasibi namache amakendu nairora namache yeriberera narua naimumeka ase obotantare igoro bianyitetoka biakamoka bioma biaganya ogokama gokobwati igo nakorire gosibi bono omobere bwansi ngopanguswere yapangusu bonsi pi yamanya korwa ororo yagachwa yategerera yaganya ogokama konde egento eke naki getatageti koirwa ase embura gose naki getatageti koirwa ase gotonyeri gwa amache eke ogopangusa gotuna egetambaa toigosiara amacho ekiagera osiara amacho buna bono eke okonyora kegosamba buna gwasiara ase amache gwasiara amache ororo gekong'usa amache onyora amache asoire gochia ase ebinto eke ime achire are ase engine nyene karimire gakorima rende naende ne chibase ching'ao korigi naende ochikogora emashini chimashini echi nkonga imo gochinyora korwa ekiagera amateng'a gusia ngotoka chire yaya gusii nchiri gotoka emashini eye igo twakorire tweoda na abaobisa baito ba livestock tukachikuoya riu korwa Nakuru chigotoka ase enchera ya bene bono oroche ng'agarie emashini eri egokora ng'a nogokama korwa ensemo eri ya Kebaso Farm nekero okorigeria mono ekero gwateba ng'a ngopampore ensemo eye ekero kwabekera amache amakendu agosoa ase ekarani eri amabere gose ng'a ekarani neri lakini konye nekero narusirie amabere ekero kwarusirie amabere buna nakora gokama korwari amabere aya nkoumora gochia ase omotungi o 20 liters gose oyo 30 liter metungi eri yanekeire aria ekero naumoire nakorire yatigire empty nari ngochi gochaka goyosabusi bono gosabusi emashini alright oroche ng'a chinsa togotumeka gose chigotumekwa ase Kebaso Farm gokama ne chinke sana tengariri tware kare agoteba ng'a tware gotumia amagoko gokama kwanyora ng'a gwatigaire mabere ande eng'ombe yanyara kuba ng'a yarwarire ase enchera ya bene nigo tore korwa Kebaso Farm eri gokoretera oboremi ao obwo bogokorwa ase ensemere korwa sende igo nkorokwa masi ontita na rero mumanyone gari korokung'o Elizabeth Omete. Karibu sana ime ya AGR. Pia mono.